Cha ubu buzima n'ubuzima buragoye. Umuntu afate yegeretse inweri umuntu aca atangura kuzibuza umubu muri musozi naja kuronda imba ndabironka. Nashatse kunyara hano mwene shamba amenyara he hano God have mercy upon us. We don't get it. Shamba na jambo lichanya. We don't get it. ntabwo numvaga ngaha nabyo umunsi uyu bisaba yuko ibiga ibintu byinshi ku buryo tuzomara indwi yose tutongeye kuja mu ishyamba guhiga. Yego bizaba twitona basi nubwo twamara umunsi wose guhiga nukuja muteruka cyane umva binuka nk'ibiki cyane ni yaduciye kuko ngira ngo ni cya kigurube cy'ishyamba kandi nyene uwo muhumuro n'uw'ingurube uwo iyi n'ingurube yo ubwo rero wa mpungu turebe neza ahantu haryo usanga twarasari hano hantu hari ikintu aha kandi rero kiri nyuma y'iryo shamba ahubwo cisha yuko ruhavyo ugikwege cebajye umuhero kwero no munsi je ndaza kureba iby'uno munsi nahora nza guhiga nkaru uno munsi je turihurira urakibona jebajye umuhero nahize byinshi uruntu ni runiniya ubona amasaha azojya indwi yose indwi imwe gusa ubona amezi abiri ruhabure rero twimanukiye mama yangu game over. No. Reka ndayigarura ni kinini wa muhungu yarabu gikurura n'ingoga reka ndakwereka je bajye umuhero je sindiye kamwe ihabure twimanukiye reka Allah ego ziragiye bana bajye umuhero Yesu bamuhimbira indakeseri yari umuntu urabahataye n'isandari nyene je mpaviye umuntu
cyariko kirahanye mana we uno munsi ndaburaje umwaka uyu munsi watuzindukiye ndaseze reka twigiye mbebye cyangwa ndacyari iki ubuzima bwanjye bwose ndabuzema rino shamba urusanda ari rwanjye ndarutaye nimba ari imyaka uno munsi nazinduka ino shamba ndarivamo mana yanjye oya mana nukuri reba nukuri ufashe mbere kuno kuntu bamwe ari no shamba oya nukuri mana yo musore none bino byo n'ibiki bije binsanga aha musore iri shamba ryose ni iryanje ikinjiye muri ino shamba cyose mba ndakigaba musore aha hakunda kuza abantu bashaka ubutunzi nimba nawe ushaka ubutunzi ndi umwami wa rino shamba ndi jini rikuru rya rino shamba nimba ushaka ubutunzi ndabuguha urashaka ubutunzi oya mbwira ndabuguha ntugire ubwoba mbwira ndabuguha nyimba ubukeneye ndabona umenga ufise ibibazo mbwira nyimba ushaka amafaranga ubwo jewe ibibazo ndabifise gusa ibibazo mfise byose byo bwangu ushaka amafaranga ushaka iki nshaka kubaho ushaka kubaho ndaguha ubuzima ubwo ibyo bizoshoboka ndaguha buri kintu ukeneye mbwa kuri kondisi yimwe gusa umuntu nkoraho wantaye ubwoba kuri kondisi imwe gusa shobora kuguha ubuzima hakure kukagenda ukava mwa ino shamba amahoro singira icyo ndagutwara nkanaguha n'amafaranga ariko birasaba yuko nimba ushaka ubuzima ndaguha n'umuryango ndaguhe famiye ndaguhe buri kintu icyo ari cyo cyose ushaka mugabo ikintu nzoza ndagusaba cyose numvije nta mafaranga ushaka hakura ushaka ubuzima mbe musore ndakubaza urafise umuryango jewe umuryango ndawufise urafise umuryango urafise n'umugore oya ibyo nibyo shoboye umugore ndamubwira nze ndaguhina urubyaro mugabo kondisi ihari umugore wawe ni jewe nzoza ndaza ndamwereka icyabujije imbwa kumera amahembe mu ijoro utengweke none ngaho umva wompaye iki we nzoguha umugore mugabo ntuzobasha kumwurira je ni je nzoza ndaza ndamwurira umugore wawe aho wibaza ngo uracitse jewe jewe suko basiga reka ndakwereke
n'amafyeri n'ukuntu hano hantu nkabona ndaharokotse mukuri Imana n'injiji ukora umugaragu wawe ese niko icyo umuntu ari mu bwagaca atangura kwiragiza Imana ndebe 1 2 Hare waruzi ngo je wantorotse waruzi ngo wacitse je ntibacika mwishamba nyoboye umviriza kuba wase kwemera ibintu nakubwiye iyi nweri girize iyi nweri si uzoyijya ni je nzoyijya ngirafate ndakwihindure mwo wewe ice ngenda mu muji kuba yogoza ice njiyo waturutse ndahayogoze hose oya base n'ukuri ndagusabye base cyo kuzura nkurikirana base tumureka base n'ukuri byo nibere ngira nihindure mwo wewe ice njiyo waturutse ndabayogoza mu izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda fata fakiyo fuck you natwa madayimoni turayizi nta kuri ndapfuye ntari icana kunwe